Сағамғы туста технологиялар чуртасха ӧткін киріл сыхханда, аның тиңне халып одырар ӱчӱн Россиядағы ӱгредіг кирегіне ідӧк наа алызығлар кирілчелер. Сағамғы туста олғаннарның аймах предметтерҷе пілістерін пайыдар паза тиледер пӧгіннең наа оңдайлар тӧстелчелер. Аны хоостыра Асхыс аймаандағы Калининдегі ортымах школа пӱӱл ікі национальный проектте аралазып, «Точка роста» паза «Цифровая образовательная среда» пӧліктерде чиңіс тутхан. Амды ол чидігнең тузаланып, пу чайғыда мында тыхтағ тоғыстары апарыларлар. Іди «Точка роста» национальный проектті чуртасха кирерге 600 муң салковай кӧріл парған. Ікінҷізіне, «Цифровая образовательная средаға» 550 муң. Пу наа кӧстеглер ӱгретчінің олғаннарға піліс пирер оңдайларын хай-хай нииктебізерлер. «Точка ростаның» ол хайдағ ниме пӧгіннері. Иң пастағызын, прай ниме, пу ікі дее проект иң пастағызын тоғынар олғаннарға. Ниме, пу «Точка роста», хайди тирге, ол дополнительное образованиенің, я, ниме полар. И анда именно предметтер кӧрілче хайдағ саринаң парар. Ол информатика, математика, физическая культура, основы безопасности жизнедеятельности и паза технология. Вот ол предмет технология парар, наа кӧріс полар, я, наа, хайди тирге, наа тоғыс. Пу ікі национальный проект хоостыра Калининдегі школада пір саңай тӧрт кабинет наа сурыныстарға килістіре тимнелер. Июнь айның пастағы кӱннерінде мында тимнеглік тоғыстар пасталыбысханнар. Сағам кабинеттер істі арығлалча. Анаң пӱдірігҷілер киліп, чарытхыдаң пасти полларын прай алыстырыбызарлар. Соонаң цифровой ӱгредігнің наа проектіне кӧрілген ікі кабинетте наа тиріглер турғызыл парарлар. Піс ол цифровая средаға кір парғабыс. Аннаңар пу, хайди тирге кирек, палалар, ну, хайди ол полызар палаларға, мынаң мындар школа тооспаза, парарлар олар среднее профессиональное, ниме, образование аларға, алай высшее профессиональное образование аларға, оларға уғаа ол кирек ниме. Олар школадаң сығара аны піліп одыр, тирең піліп одырар. Ол палаларды ӱгредер ФГОС-ха килістіре. Ниме, федеральный государственный образовательный стандартха, я, хайда кӧрілче, пала ӱгренерге, кӧнігерге кирек к самостоятельному добыванию знаний. Калининдегі ортымах школада ікі национальный проектче кӧрілген тыхтағ тоғыстары 30 июньға теере апарыларлар. Мындағ алызығлар Асхыс аймаанда паза ікі школада пол парарлар. Анаң ол тимге сых парза ла, хайдағ наа кӧстеглер ӱгредіге кирілері пілдістіг пол парар. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.